Sipke syn Alvestêdetocht. Even sjen. Sjoch hé, hjir kinst de kaart fan Fryslân sjen wêr't de Alvestêdetocht hielendal lâns giet. Dus wêr Dokkum, Ljouwert, Frjentsjer, Wêr Harns. begjint dy? Poeh, fan wie begjin se yn Ljouwert. Start. Ljouwert. En dan gean se tink ik sa. Dan sjoch dizze kant op, sjochst dat pijltsje stean, dy kant op. Ljouwert, Snits, Drylst, Sleat, Starum, Hylpen, Warkum, Boalsert, Frjentsjer, Frint, wat sei ik? Harns, Frjentsjer, Dokkum en dan gean se wer in stikje werom, Ljouwert. Lekker hè? Aardrein. Ja, blinder. Ik sit net over. Kom eens by mem sitten. Kom op by mem Nee, sitte. ik zie je. Wêr wolst sitte? Dit mag een beetje verder. Bytsje ynploffe. No, sa better? Ja, dit better. It giet oan, ropt pake Pipermoes. Hup, redens út it fet, ik ryd de Alvestêdetocht. Wat moaiers is der net. It giet oan. Oh sjoch, dat stiet der ek yn it Nederlânsk, witst dat noch? Kin opa dat oare kear lêze? Wy dogge even it Frysk. Sille we dat dwaan? Stiet der yn twa talen yn dit boekje, dat is echt ideaal. Dit is Frysk. Dus ja, dit is Frysk, it blau is Frysk en it reade is Nederlânsk. Yn 'e Swettehaven wynt er op. Hy hat earst foar de wyn. Syn tas mei iten fielt wat swier, want dêr krûpt Sipke yn. Yn it tsjuster streket er nei Snits. It earste stimpel stiet. Yn Drylts rydt pake yn in skuor. Syn broek wurdt dweiltroch wiet. Hé, ha wy ek west mei de boat, hè? Ja. By de wetterpoarte yn Snits. It sâniis op 'e Sleattemermar rydt hobbelich en swier. By it stimpeljen yn Sleat hat pake al in grouwe blier. Oeh, hat in blier op 'e foet, hé. Au, au, au. Yn Starum moat er klune. Witst wat klune is? Nee. Dan moatst, kinst, dan is der net goed iis of der sit in wak, dus dan moatst even oer de wâl hinne. Klune hjit dat. Dat is dat no? Ja, yn Starum moat er klune, want dêr is it iis striemin. Ik lûk jo wol nei boppen, seit in lytse brune hin. Oh ja. In hin mei in sjaaltsje omheech. By Hylpen rydt in hûntsje mei in stiif beferzen sturt. In otter slút him by har oan, mei pylken yn it burd. Stive. Pylken yn it burd. Ja, se hat in stive sturt, is hielendal beferzen. Ik ha ferlet, tinkt pake, fan wat drinken en in nút. Hy pakt syn tas fan it skouder en dêr rûgelt Sipke út. Sipke is stikem yn 'e tas krûpt, hé. Ik woe Fryslân sjen, seit Sipke sêft. En pake seit wat stûf, Kom dan mar mei nei Warkum. Mar do bist in lytse boef. Sei mem ek altyd dy, hè, lytse boef. Hiel Boalsert stiet fol bisten en der klinkt in dweilorkest. Twa hazzen hekje oan yn Harns, want in treintsje rydt it bêst. Sjoch, liket wol in trein. Ja. Hé, dy pyk. Dy pyk docht mei. Sjoch, in Sipke sit yn 'e tas, sjochst dat? Ja. Even muzyk. Nei Frjentsjer wurdt de tocht sa dreech dat pake stikken sit. Gjin wûnder dat dit keale ein de hel fan it noarden hyt. Mar Sipke ropt, Net opjaan pake, toe, nei Dokkum ta! En dan is Ljouwert net mear fier, jo sille dat krúske ha! Want ast de Alvestêdetocht hielendal útriden hast, dan krijst in moai lyts krúske. In soart medalje, mar dan in bytsje oars. Mei pake, mei beide hannen yn 'e loft rydt pake de bonke op. Bonke, bonke, bonke feart, dat hat mem ek wol song, witst dat noch? De bonke feart. En Sipke jubelt supergrutsk, Us pake dy is top! Sjoch, bist oer de finish, dit is de finishline. De dei dat pake it krúske krijt, stiet Sipke op in poel, mei nagelnije houtsjes oan, te oefenjen achter in stoel. Oeh, hy wol krekt sa goed wurde as syn pake, tinkst net? Hy falt wol 25 kear, mar is fan, mar is fan ien ding wis, oait rydt er, nee, oait wint er de Alvestêdetocht, it moaiste wat der is. Út. Sipke!